Ben hamile olduğunu bilemezdim ki. Ben sadece... Yeter! Anne yeter! Yeter! Sadece bir defa gittim. İkinizin birbirinize denk olmadığını söyledim. Benim bu dünyada bir dengim yok zaten anne. Sana göre benim bu dünyada bir dengim yok. Oğul, ne olur. Bak, elini vicdanına koy da bir beni dinle. Daha gençtiniz. Bizimle tanışmayı bile beklemeden seninle neredeyse birlikte yaşıyordu. Kızın olsa sevgilisiyle yaşamasını kabul mü edeceksin? Ha? Hangi aile kızını aramaz sormaz? Nerede kimin ne diye takip ettirmez? Nişan bile takmadan çocuk yapmak ne demek? Sen söyle ne demek? Anne ben de gençtim. Ben de gençtim ve ne olacaklarını çok iyi biliyordum. O yüzden de en son senin haberin oldu. Bak bu yaşımda Süreyya'yı bile sana kabul ettiremedim. Yapmadığını bırakmadın kıza. Ailesi meyhanecilik yapmış. Kendisi sağda soldan şarkı söyleyen bir kadın. Tabii ki senin denkin değil, evet. Hazmedemiyorum, evet. Sahtekarlık yapmıyorum ama. Ama hani ne yapabiliyorum? Geçti. Baş köşeye oturdu, kraliçeler gibi salınıyor. Gıgı mı çıkıyor? Begüm Hanım isteseydi kalırdı. En azından sana hamile olduğunu söylerdim. Ne yapacaktım ha? Ne yapacaktım? Allah için ne yapacaktım? Haşa bebeğimi aldıracaktım. Ha? Tövbeler olsun. Anne 25 yaşında bile değildi daha bu kız. Daha 25 yaşında bile değildi ve senden korktu. Neden anne köşene çekilmiyorsun sen? Neden her şeyi karıştırıyorsun? Neden anne, neden benim hayatımı alt üst ediyorsun anne? Senin yanlış kararların senin hayatını alt üst ediyor oğlum. Öfken bundan. Keşke ayağım kırılsaydı da o zaman oraya gitmeseydim. Sen ben kendimi yemiyorum mu zannediyorsun? Bu raporu elime aldığım zaman dünya başıma çökmedi mi zannediyorsun? Ama o senin oğlunsa benim de torunum. Benim canım, benim de kanım. Senelerce beklediğim. Ama bir tek kelamıma senden bütün bir hayatı çalan bir kadınla mutlu olabilecek miydin? Oğlum yanımda olacaktı anne. Oğlum yanımda olacaktı. Anne sen herkese kader biçemezsin. Biçemezsin. Haşa. Haşa. Ben sadece bir anneyim. Biri astımlı, öbürü hiç büyümeyen bebek. Dört çocukla bir başına. Dördünüzün birden taşıyamadığı o ismin ağırlığı altında kadın başına dik durmaya çalışan bir anneyim. Her seferinde lanet okuduğunuz ama her imkanından faydalandığınız, o ismi size vermek için hayatından vazgeçen bir anne. Haklısın, bahtını yapamam. Ama tahtını kurabilirdim. Hem sadece yaptığım buydu. Artık o mazeretlerin arkasına sığınamazsın anne, tamam mı? O kadar da kolay değil. Yaptığın şeylerin kaç kişinin hayatında onarılamaz hasarlara yol açtığını biliyor musun sen ha? Mazeret. Benim mücadelemin en yakın tanığı olan sen, benim çektiklerimi şimdi bizzat çeken sen, benim hayatıma mazeret diyorsan, benim diyebileceğim bir şey yok. Suçluyum oğlum. Sizi koruduğum için suçluyum. Hayatınızdan suçluyum. Kararlarınızdan suçluyum. Cezamı kes. Anne. Anne iyi misin? İlaçların nerede annesi? Çantanda mı?